Imagina ami na 2018, 5 aña pasa, mi a trek aan de bel y pidi SKOA corigi. Bosonan a viola ley. Bo no por viola ley sin cu tin consecuencia. Ta nan a dicidi di manipula den e sistema di PSA unilateralmente. Paga werksternan no conforme ley. M'a bisa nan corigi. M'a pidi minister di Finanzas, den ministerraad, por fabor, laga Directie Financiën corigi esaki, pasobra esaki tambe perhudica SKOA mes. Y tambe perhudica pais Aruba. No, nan a bin cu protesta, tur sorto di protesta, SIMAR a protesta, tur hende bisti na preto, maestro, docente, cabesante, ta ami ta malo. E un sistema di wrong and strong. Anto, awor cu hues den sentencia ta bisa, dor cu boso a keda paga nan contra ley, mas di 5 aña, nan a derecho adkiri. Awor bo tin cu cumpli cu nan. Pero gobierno di 2022 a bisa SKOA, sa, ami no por contra ley, mi no por duna bo e placa, mi no por duna bo mas subsidio. Kico SKOA awor cu ta hayando su situacion? E tin cu busca fondonan pa cumpli cu e derecho adkiri. Anto, hues ta bisa tambe den sentencia. Aumenta schoolgeld. Pesey mi ta bisa bo, e pueblo tambe paga pa e mal maneho y e ilegalidad aki. Anto, pesey m'a bisa bo cu na 2018 ora m'a spierta tur hende corigi e situacion aki, pasobra sino e tambe perhudica pueblo di Aruba. Awor cu sentencia di december 2022 lamentablemente ta duna mi rason. Pasobra hues ta bisa SKOA, no ta keda bo otro bay aumenta e schoolgeld.